tai whenga maria koe ni ke whahoko tai ho mo polokalama ko ia whawhango saone a ia ko heni pe mo whaiwhikau sa le subaka pe me sene Australia ke ma whahoko te tau polokalama ko ia ki te hoatani pa ku ma whatawange pe kuongo le rea pe tau polokalama ka tiki mo tolu ki apina tau kau whatahai I he hoatani. Taim tau puko whiwhia ke tai le rei ai whaiwhikau ki sene Australia. Malo tau mau aho ni whaiwhikau bea malo moa ai ngā welahi bea mi Australia na mō whewhe hake bea ku whewhe hake whamiri whaiwhikau ki he hoani. Ia, mala bita e solo ai mau whainga maari e, pia ko tau whawhetai lahi ki o tua mawhi. Ai o tua ko tamai, alo pa mohono lau maari e ko uhi ko e whakahoko le lei ki tau e pompongin. Ki hauko atu a e ta polo kalama ko ia I he whawhangu o Sayone. Ko whanuan solo o kufu whakaviri au pito ai momoko. Ko ne aluen ke tae tahawa o kei te kai mate hi tae. I he momoko ko ni ai ea o I whanuan. Ne ongo kulo ai la a pia taftonga I langi ka ko momoko ia o ku whakautu ia solo. Pia ko anga ia ea I he tuu I he state ko o New South Wales. Pia ko family nau le leipe. Pia o ku kakiaha mea ha whaingata e hoko ki he family. Pia o ku te ki ke koe mea pena ki update I pe koe mahino o ku te whai ko ai whitutaki pia mo insua. Ko hi ke nau whakata mai a stories o pasi ai tot peimeni ko ia a aku ke hoko atu he insua fuloloa. Ai tari pia o ku tari foki I he pāti ua ko tawhaaki ai langa pia tawhaaki ai tu kaulanga pia me tawhaaki koe ai kansolo. Ai a kongo tamai au kuna kei longo me iai ai mea ko mau mai mo insua ia. Pia koe tawhaaki koni o whai. Ka kuhake pe koe lau koe talue lue pe solo. Ono I ngahe ku update whaka wike pe pa koe wike pe longo ai o ko whakahoko tu pe o kui kaimau ha whetutaki. Pia koe ne hoko mai pe o nau whetutaki mai. A koe nau ki whetutaki mai koe ni koe he wike ni koe whetutaki mai pe ia koe hui koe e nau tari ke ka ofi e ku totongi ai stories ka e hoko atu ia e he insiua. He koe whatongia totonu ia nau tolu ke nau tauhi ai stories koe o tauhi ai whanki I veve koe ni o family. Ka koe ia pe solo maloa pito kau whafoki atu. Maloa pito whaiwhikau whiawhia pe mahino ku lerei bene ongo momoko mo ni apito ho whakatana noa. Tu koe tani mutau whanonga atu he whetaimi momoko. Pea ea o peo po uri tau kei momoko pe e aho kakato ka koe ka neongo ia whiawhia e whainga maria ku ke mao ke whahoko e polokalama ko ia o e aho ni whaiwhikau. Koe mei tonga o ku whangongo pe ki he kamata koe tau wharearea ko tui ma koe aho ni ke kamata ai ahano tala noa I koe ia e tau patseti. Ka I he kamata ko ia na e hufi foki. Na te tala noa foki I he tapolo kalama ki mua ki he tofolofola ko he tāpune wharearea. Ka koe flaite koe ni tau situ ki ai na e whahoko ai e tofolofola koe I hono hufi koe o e wharearea tonga ke kamata ia. E koe ne toki hufi e to wharearea koe wafe wanima. Te tau whanonga e tataloa e maha toki tāpune ki wafe wao no. Ka kone tuunga ko ia o e pe tāpuni pe maho ki mua I he whiri koni Novema. Pea whahoko e whiri pa toki hoko atu re whare area wha o ia ai. Ka kone tuu koe ni koe tō wholofola koe me ka kano pea mo e uho koe tō wholofola. Na me whama mawha pe e tō wholofola I he whaitotonu. Koe tō wholofola tāpuni na e tā noa pe whaitotonu. Koe tō wholofola atu ki mua. Nane eke ki he kau kantite di I he tau wafi wataha waua. Nane eke ke nau tolu koe tō lahia ki nau tolu he kau me mipa whare are au nau malanga ake whaitotonu ka ko whē ripotia kau minister mga mea pehe.
Ai ko talo ni lue mai to folofola I fai kavenga ko fai to ton. A wai ha o pe tapu ni ko ni ta uni ai fai to tonu ko ni I he whakaawa ko ni to wharearea ko ni na ne to e whama mawhai pe mahu inga ko e whai to tonu. Ka ne tānaki ki ai pe mo tari ui kakato o whatatau ki he koni stu tone pia mo e lao ko o e whanua. Ko ia I he whakau kau ko ia ko loto ke o ki o atu pe a whakau kau ko ia ke a te koe. I hono whakahoa ko koe ki he ke tuu ko e wholofola. I hono whakalere e ngahi haa tu I ai ngahi pure anga ko haa no fu mahu inga. He tau sio ki hono tala noa I ko ia ai fie mau ke whai to tonu ho tau kau taki panau tari ui kakato I he koni stu tone. Pea moe lao whai whikau ke taki kamata ki pepe ta toki hoko rewa ki he takawenga vehe ahoni. Ia, mala bita solo ai mau ai whainga maria ku hikata tala noa I he whehui ai aku ke whakahoko mai o mei whakatautau te whito pe whoki ai pō tala noa I he ngahi. Ta whakakotoa pe, malai kotoa pe I he mitia o kuiai ai ho haa whoki ki tonga o magatuunga ko uhi ko ho haa ai pe me he talo ni ai mahu inga koe ke whakawhoke whanua ke whai totonu. Koe. Pea koe ne tū koe ai whoilea koe taha ia I he ngahi pou tūliki o e whare o e talo ni. Ai whai totonu. Koe. Whakatoanga I ange ai mahu inga koe o e whai totonu he koe pou ia I konistu tone. Pe he kai te wofo au he ho haa ai tui, he ka pau e whaiange ku whai hala ai pure a ngā. O ku holofa rewa ai wharearea, o ku holofa rewa mo e pure a ngā, pea o ku holofa rewa mo e taloni. Whatonga iange tolo. Koe. Ke mahu inga koe o e pou e koni stūtone, ae nā ta ulua ki kamata ake polo kalamani he I he ua noa ua fulmataha. Ua noa ua tahana ta lere mai ai I hono uno e ngahi pou hange koe ofa, koe kātaki, koe whakamore, koe tau ataina, koe tau tea. Katoa o au ke whaito tonu pea moe mooni. Nā ta to'o e tau ai foi pou e taha konistu tone o whakamatalai I he foi hoa e taha e ta polo kalama kotoa pea. Pea osa pe wafe wanoa wataha, ka mata rewa I longo a, pea haure mo e whakawhekiki, pea haure mo e taua ki kaila me ta turi kehe o ngahi pāti, koe mooni eni, kai, koe whai mea koe o e ta polo kalama a tau ai, o kai ke ta toi hiki tau ke poto whaka fie poto e tangata. O ta nofo taua he poto wisdom ai, folofola, he koe poto ia koe tene whakamā opo a māmani. Koe. Pea koe uhinga ia mahu inga e whai totonu. Koe whai totonu koe atonga ma atonga pe ia. O koe whai totonu pe koe ia o ku malanga I pidania, ko uhi ko pidania pea. Koe tohi tapu ia koe whai totonu ia ai o tua māmani kātoa. Pea koe hono mahu inga ia solo. Koe mahu inga e whai totonu, he koe pou ia o e whonua. Atonga. Sai, kau ki lawe ke he mea koe ni. Na iai ai o kai ke mau pe koe haa hingoa o e a wha mo e mofui ke koe ia. Na holofa e wharearea koe nei nuwalofa. Pake whakatoka ngā I me he foi mau. Kono hiki I pe whare tu I foki lalo. Aia koe mo vai ai pou koe o e wharearea. O tu huifo ki lalo. Aluifo pe foi sino I whare o tau tu ke kere. Koe whehui rewa. Ko whe pāti o e whare na e mau. Koe tari koe ki ai. Ko hono ngahi pou. Pe au peheto pe ai konistu tone ne tu koe I he whonua. Au malu e whonua he konistu tone.
Pea koe malu koe ia he mea ka vai e ngahi pou. Aia koe ngahi pou turiki ena oi whare oi konistu tone. Ai whai tonu, ai mooni, ai ofa, ai kātaki, ai whakamore ai whakapapa. Katoa ngahi mea koe na ta vete koe ia. Koe ne whakamahino ia ka pau kua holofa e whare o tonga. Koe uhinga ia tautou hoha ai e tui. Ke whai hano whakaake, mo hano langa fo au e whonua, pe e langa aki ai whonua ai whai totonu, he kai langa aki ai kāka mo e whai halato. Koi. Mo la he pito whaiwhikau. Pako tuku o ku mahu inga a pito ai whakatala noa koe ni, e kuke mo ni whoki kuke tala noa ka ku alu e manatu ki he taimina ta to o mai ai ngahi pou e konistuto ne o ta tala noa ki ai ki konistuto ne ko ia o tua. Pata whanonga mai he ngahi taimi lahi ka koe ni ku o ku kei hau pe ai tō wholofola o nofo pe whai totonu. Pea ku hange maari a pito ai whaiwhikau e taimi o o mai ai ta konistuto ne ta koe pou e konistuto ne e whai totonu. O ku ne hanga puke koe tau konistuto ne. E ka pau e alu ki he whare area hakakai o ku kei ki nau whai totonu. Tēnā ulaki mau i pina tau konistuto ne. E ko ngā hanga na tō whakawai e tau konistuto ne. Aki ai whai hala pia mo kai ki whai totonu. Tane nei whaiwhikau ke tō wholofola tu i he kawenga koe ni o me hoko hono malanga i koe ia. E ko me whakau fuki nā ko fulahi e corrupt pe koe whai hala i loto tau kau taki o ku tō mensi ni ai whakau e whai totonu ka i he ta whaakoni ke tala noa ai i hono whakahoko koe pou e whai totonu ai koe konistuto ne ko hono pou e whai totonu pia taku mahino rewa kia teo he tu e dai ni mi ai mea kuhinga mai ki ai tō wholofola whaiwhikau. A kua ha mea koe loto ke tānak whaose mai ki ai ka tato hoko ke ta kawenga. Ia, so, ka whanga peo lau ea te pai ki potohi no koe ni ko no hinga ke whakamooni ke whakamatala kou whai, pe kai ngā tai ka koe lea nia e wholofola au kai koe tari whehu ia me motuan. Ko sa me vai hi wanga fulu mawhitu pa koe vesi hono ua whanau solo. Koi. O ku ka puia e ao pe mo e whakapo uri. Ko e whai totonu mo e whakakonistu tone ko e pou ia hono taloni. E meni? Wow. Kono whakamaapo ia e taki pōta noa ki poi mea pe ko ia. O at pehe toi tapu i ele soni o ahoni nā tate teo ki ai. Whaiwhikau ko tui mahalo ko e take kina pe ia o e polokalama ke kamata aki ai talateu i he whakaukau ko ia tō wholofola. Pe koe ke te aha no to e wei o na ia ko o stataki pe e he lau maari e ia ki he polokalama whikau a koe ta hoko atu ki ai ko ta polokalama te whito ia. Angen koe kawenga ko ia ku os whakawenga ke ahoni koe pure anga whakatui mo whakonistu tone i he tohi tapu. Pa te o atu e ke te koe whaiwhikau ke hoko atu i he konga ko ia. Malo bito solo ka ta hoko atu ke he konga hono ua e ta polokalama pia koe ta kawenga pe ia ko ke whakamatala i mai, koe puranga whakatui mo whakonistu tone. Pia ko hono re soni rewa pia me he wholofola, o ku i he tohi sa me hiwango fulu mawhitu, pia koe vesi ulua ki ke vesi hono hiwa, o ku ne tala noa ai ke konistu tone ai otua. Koia, o tato he hanga whakamanatu ke whonua, ai mahu inga e pureanga whakatui, mo whakakonistu tone. Ko tonga ia. Ko tonga, ko e tau moto, ko e pureanga whakatui, mo whakakonistu tone. Aia, ko vesi ulua ki peo pehe, kua tui a si hova, ke haka mamani, he fuwhie fiai, ai u motu lahi. Ko e whai totonu mo e whakakonistu tone, ko e pou ia ohono taloni. Solo ko e whakakau ki he otua, ko e otua ia.
Pea koe o tua ia, koe fo i stepu kehe ia, pe koe fo i lākanga kehe ia, o ma o lunga ange o tua he tui. Kai Māori e, ai whakamā opo e toi sāme o e ahoni, hiva ngo full mā fitu, pe koe ves uruaki ke ves ono hiva, ai toi hopo mai, ai o tua ia o whakanofo tui. Kune mau e fo i lakanga ehe otua koe otua ia universi. Otua ia o langi, pe koe otua ia o mamani, pe koe otua ia lolo fonua. Koe otua ia o e vava, koe otua ia o utamotahi. Koe otua ia o e tui, pe koe otua ia ai kau nopere, koe otua ia o hat whainga tuunga maa o lunga pe. Koe otua ia o e siasi, koe otua ia o wikai ha whaiwhaiang ha society e mawai pia mo e fo ilea ko nau otua ko Sihova. I he taimi ta tau pia ko hanga he fatu same solo wha more kau ki lave mua ke ta hanga ki o whakavete vete I no mo vave au pito e toi same ko e ni ko hono uhinga he ko e tohi lahi taene toi tapu o whiunga mo foi vahe te au nima ngō fulu. Pe au kuta sāme, pe au kuta re son tau hea honi, I e hiva ngō fulu mā fito e ngāhi sāme. Koe toi sāme, koe o ku vahe toi sāme ia, o ku uia I he lea whakarisi koe tohi himi ia. Koe tohi himi ia I kau siu. Pe kai ngata I he tohi himi, koe ngahi taanga, koe ngahi mau, pea mo ngahi whau, koe ngahi lotu, mo ngahi whakawhetai, mo whakamalo. Pea aku hanga rewa e he kau whatu sāme o vahe kia ngahi kulupula lahi e nima. Uruaki, vahe uruaki ke vahe whango fulu mātaha, koe ngahi sāme ia o nau os whakamā opo nau tolu, o nau hanga o whakahingoa as ngahi sāme, uruaki ke whātaha, koe sāme e tangata. Pea whaua rewa ke whitua ne hanga nā tolu o whakakaweinga pi whakataumua koe ngā sāme kau ki he pureanga o Israeli. Pea o ngata e whaua e ke whitua. Whitu tolu ki he walu hiva koe ngā sāme kau ki he hu pe koe lotu pe koe whakawhetai. Pea koe klupu hono whaa koe hiva noa ke te au mao no, aia koe wahaa e ne hiva noa ke te au mao no, o kia e sāme koe ni koe o ta whakamamawhai I he ahoni he ta kawe ngā koe puranga whakatui mo whakonistu tone. Pea koe ngā sāme koe ia hiva noa ke sāme te au mao no, o whakahingoa ia koe sāme o kau ki mamani. Koe whahinga kala noa ko toa pe e kau wau sia koe ne kau whatu sāme, whe kau aki mo mamani, pe au nahanga na tolo whakamā opo ia ke klub hono wha, aia koe puka ia no hiva noa o lero au ke te au mao no. Pe i he klub whakaosi rewa, koe vahe te au mawhitu, ki te au nima ngō fulu, aia ko nau whakamā opo ki ai, o pehe koe ngā sāme ni kau ki he fola ai otua. Sāme, klupu ulua ki, sāme ke tangata. Klupu hono wā koe sāme kau ki he pureanga o Israeli. Pe he klupu hono tolu, na uia, whamā opo ia koe sāme ke humo e lotu mo e whakawheta. Pe he sāme rewa hono whā, ai o ta resonia hea honi, koe ngā sāme ia kau ki mamani. Mea ko toa pe whelawe I mo mamani, whelawe I mo materie, pe au mauia I sāme hiva noa ki sāme te au mauno. Pe sāme whakaosi rewa, pe koe puka hono nima, koe te au mawhitu ke te au nima noa, koe ngā sāme kau ki he ngahi fola ai otua. Kai ke, koe ki whakamama ia koe pe me whoireso ni. Pe kai ngatai, koe kau tangata koe na nau whatu e toi sāme o fu tokolahi au pito. Nei kai ko te vita pe. Ko te vita au whiunga mene whoi sāme e whitu ngā fulu mā tolu e toi tapu.
Feonga mo foi same a te vita e fitu tolu. Ko tangata punake ko ia na falala ki ai ko oange e whakahiwa i te mpare, aia na ui ko e safem, ko hau ia me haari wai. Aia ko foi same e ho ful maua, aia na ne hanga fatu e safe. Tangata ko ia ko he mani, ko foi same pe e taha na ne whau, aia ko same walu ia. Ko e tani, ko same e taha, pia me same walu ko ful mahi ia. Pia ko Mosese lewa, a Mosese ko na whakia e lao i sainai, ko Mosese na oange na ko ne foi same na a same hiwa noa. A same ko tau ngau e aki ki he pekia. Ei ko koe ho maunofo anga i he tau tangata mo e tau tangata. Ko same ia a Mosese. Pe kai ngatai, pa koe whakaosi lewa koe haa kola. Koe foi same e hongo fulu ai haa kola, i e foi same e te au ni mango fulu kona o kuha he tohi tapu. Pea kui ai mo e kau tangata i loa, o kui ai e nau ngai whakakau, mo e nau ngai whatu taanga, pea mo e nau ngai whau mau, pea mo e lot mo e whawhetai, kau ai a Solomone, kau ai a Esela, Hezekia, hake ai pea mo sakala ia. Katoa kau tangata koe ni. Kai ke, koe ku lave ke ai ko te hanga whakavete mai pea me uhinga o e whoirea koe tohi himi, ai kau siu pe koe tohi same. Sai, koe ta whaki koe ki he whoi kaweinga koe ia, whananga ki he whoi lea o e vesi ulua, kua tui a si hova. Aia mahino rewa koe whainga lākanga koe ni koe lākanga tui, kua to, i ka ingata i he ne tuu hono tuunga o tua, ka kua to e hifo ia o hoko koe tui o maman. Kua to e tui a si hova ia i maman. Te au talanoa rewa a tonga ia ki atu po wono. Koe tui ia o tonga atu po wono. Ka koe mahuinga e ka venga o e ahoni o kupehe. Koe pureanga whakatui mo whakatemo kalati. Koe mea ia, koe pureanga whakatui mo whakonistu tone. Aia koe mahuinga ia koe o e tui, o kuo whakataha ai tui. Koe toko taha ko toa pēr kune mau e pani whakatui, o kuo whakataha ia moe lao, pe koe konistu tone. Pake sike maari e koe ai tuu koe ai pureanga whakatui a tonga pe toi whakakonistu tone. He koe to'o ko toa pēr me toi tapu. O koe kia ia foi moto ia i tonga e ata me toi tapu. Sai, koe whiwhiri rewa. Nea usia e tupou ulua ke fu ilo matao tao koe ni. He foi waha taimi ko ia o hiri pe ai tau whaka, ai moweu whakaloto whanua. Pe au o hu mai e kau misnare, i he tamalu ano, pe hu mai pe kau misnare, pe au sia i he taim nou taim vave, ai fu loloto pe he ai ilo fola atupou luaki. Ka ke manatu foki solo, ko e mea ia na ne to'o ai a e pare mia a misa peika, o nofo no tafa aki ko ne tangata whare i, ko hono i ngahe na e whawhanga aki e misa peika a e fola a e tamatu i. Pea koe mahu inga ia koe, oi maari e koe a e polo kalama koe atu poulu aki. Sai, koe tau sio koe ke pureanga whakatui, koe whoirea koe tui. Nai kai ke aha whoirea pehe ia mamani. Koe whoirea whakalangi ia, ai tui. Pea koe tui ia nai ai peia ki he otua. Ai tui, ki a Sihova. Pea ko Sihova peia nai toi tui. Otua, pea toi, otua, pea ikai ngatai, pea toi tui. Sai, na e taimi koe na e pau ua i koe a siuta. Pea tu oni e o tua a Nepkanesa ke haua Nepkanesa pea mohono pureanga o nauhanga puke e ne whanau. Mana tu i ko siuta koe whanau pea ai o tua. O ave ki nga dolo o whakangau e popula. I he taimi koe na ngau ngau popula ki Papilone.
na e mamata tonu ai kautaki o au ki he tokotaha taki i he whanau Israeli pe koe whanau tiuta na ne mamata tonu he whaunga o e anga e tauhi tui. Ko e tui solo kono whakapuri e whoirea tui ko e mauia me Babylone pia me he senturi taha walu e me he tui ko ia na e uaki tomu a tui ai a Babylone ko Hamlap. Pia na e hako rema Hamlap ko tui ia o Babylone i e senturi taha walu. Pea lola tonga ko ia kuiai e me whanau Israeli o nau mamata tonu ke whaunga o no tauhi o e whangasipi. Ko e me whakapuripuri o e tauhi o e tui ko e tauhi sipia. Ko e huinga ia na e tui ai a te vita he ko e tauhi sipia. Ko e huinga ia na e tui ai a tupo uluaki he kua ma opo e whanua kua merino e whanua pea kua tuku e tau. Pea i e taimina e tuku ai e tau kai whau e konistu tone pea koe tuunga ulunganga whakatui ia ai kone ulunganga whakatui koe tauhi. Aia koe tauhi o kui ai fo i mea lalahi e tolu. Uluaki koe whawhanga. Ua koe tataki tolu. Katoa ngahi mea koe ni. Koe whatongi ai e tui. Kene whawhanga tauhi pea kai ngatai. Kane hanga foki o whakatawa taina ki nau tolu. A ene whakasipi, mo whakawhiawhia. Ko mahu inga ia o e whoirea ko e tui. Pea ko e whoi tui ko ia. A e mana tui ko Israeli, ko e whanau Israeli na e iai hono kautauhi motua ona. Pea ko e nau mea e kautauhi motua o kufai ko e nau hanga whakamamahi ai whakasipi. Pea i kai ngatai whakamamahi. Pea ko mea koe nei hoko na e ture e whakasipi. Pea mahamahaki e whakasipi. Pea i kai ngatai. Ngai sipi ko nguivi malohi sisino ki nau tolu. Ngai sipi koe na i kai lava ke whanongo he ki nau tolu. Pea koe uhinga ia mahu inga koe o e hoka mai a sisu kalaisi o to e tunga tauhi me he kau tauhi o Israeli. Mau katoa ia iskeri vai tolwha. Ka ne to o kia e fo i lea ai whakarilifu koe pe oi au we ai kau tauhi o Israeli. Aho mouhanga veteki. Mo mouhanga whakalaveai. Mo mouhanga whakahei a e whakasipi. Solo ko taua u ki he kuonga ko e ni. Kai to iaha leo e konistu done. Kai to iaha leo e tui. Ka ku tala mahino e wholofola. Ko e tui, ko e tauhia o tonga. Pea neongo o ku tau puke mai ai temo kalati, pa tau puke mai mo e ulunganga whakafonua, pa tau omi o mai ke whaka-ekonomika i pe whakapaanga, pe whakatumaria i e whanua, he i kai hato e tumaria i a solo. E ta tau, pea mo e tau nofo he malu o e otua. Sia ki Israel, sia ke nau pau, ka noa toi sere mai a vahe wai. Na nau he, kai ke nau toi fie whanongo, tapune nau deringa whanau Israeli, kai ke nau toi whanongo nau tolke otua. Ko harema mena e hoko, na nau mafuri ki nau tolo li aki a Sihova, ka nau foa e nau toho nau ngahi repa, pea ngai ngatai, pea nau tana ki vai nau toke repa, i e nau foa maka. Hau hawa Sihova, hanga Sihova whahi kotoa ngahi repa, na nau wongo sia no tahe maka. O at nau tolu ke tana ke vai ma whahi mai ngahi repa ia. Pea pehe ai e Sihova. Tuku au koe hobo otua, koe fountain o e moui, o ku mapuna he taimi kotoa pe, ka mo foa manka, ka mo si tua mea te au, ke mo ngahi o mo ngahi o tua,
O ku pehea tonga hea hon. Kai oa ku whakalongo e whanua. O whanongo ki he tui. E solo koe tui. Koe monu ia anga e whanua u whauma ia tupo wano. Pea koe mala ia anga e whanua o whauma i hene a fio. Ka pau e si tua a ene a fio me he o tua. Koe mala ia ka koe whanua. Pea ka hoko tupo wano koe o tua tonu whanongo ke o tua. E tupu whakaututo ekonomika. Au kai ke tupu whaka ekonomika mo e paanga mo e tu maaria me si aina. Kovi e ku loi. Ko e tu maaria whanua ko si hova. He ko si hova o kune mau e ngahi. E ngahi nau ko toa e whatubu. O ku iai matangi, o pure matangi ke Havei, o ku pure o tua ke matangi ki hono whakama o popo. Mea kotoa, whakawhao e fua e whanua. Ko si homa. Mea kotoa pe, o ku whakate fito ia pia mea ai. Whanongo ke rea e vesuraki, kua to ia si homa. I kai ngata hene o tua, kane toi hoko mai ia o tui. He koe tui, ko hono whatongi a koe tauhi, koe tataki. Koe malui. Koe whatungia ia tui. Malui e whanua. Pea kai ngatai. Ka kune tataki e whanua. Pea kai ngatai. Ko toi hai koa solo o tau vili taki. Ha poto i mamani ke ha o toi taki e whanua. Mea ko tupo wano toko taha pe. O ku whanua i e pani whakalangi. Pea koe pani whakalangi ko ia. E tupu ai mo veu, pea e tupu ai e whakate fito pe ia pea meiai. Kai gehe, koe mea ia vili taki mai ai a ene a fio. Whanongo ki e vesonoa, koe whai toto nu, mo e whaka konistu tone, koe pou ia hono talo ni. Ko si hova, fia mau pe e si hova. Hataha whai to tonu. Ko hi ke pou aki, hono whare ka ko hewan. Ko e whare o maoni o ni ko hewan. Pea kui kai ha pou i ai o e whai hala. O kui ai ha pou i ai o e ang hala. Pea kui kai ha pou i ai o e kaka. Ko e pou o hewani ko ha kakai o kunau mo ui ma oni oni. Ko hono shortcut pe ia ma oni oni solo ko e maa mo oni. Ta tauhanga o numi e maa mo oni ke ma on. Fia mau a bito ai whaita tonu. Ai mo oni mea ko toa pe ko ngai poweni o e puranga whakatui. O kui kai Maria solo koe puranga, koe tui. Pau ke whanonga whakatahe tui ia mo konistu tone. Aki eni solo. Koe talanoa pene o tohi tapu. Koe oku ia e taimi tau whakawhekiki o pehe, oku kehe tui mono mawhai, oku kehe tu ai konistu tone mono mawhai. I kai. I he tohi tapu, koe levolo, pe koe o tautu ai tui, koe levolo ia, o malu e tui koe ngau e konistu tone. O na fe malu i aki. I he foi levolo pe e taha. Koe tui mo e ne konistu tone. Koe otua mo e ne konistu tone. Ko tupo wano mo e ne konistu tone. Ko pilini salesi pe mohono i pitania mo ene konistu tone. O kui kai ke pehe ke maolunga tu i he konistu tone. Pa kui kai maolunga konistu tone i he tui. Koi foi stage pe taha o na tou ai ka una fe malu i aki.
o ku hanga he tui o malui e ne lao. Pe hanga he lao o malui ai tui. E solo. Pe ko e uhinga ia ai foi vese ulangi. Kua tui a Jehova. I kai ngata i he ne hoka mai koe o tua e universi o ne whakatupu, whakakakato, whakafonu, o seni, whakafonu a ngātai, whakafonu e ata, ake whe māme ni te, pe ne whakafonu mua lolo whanua, ake makakoloa, pe ne whakafonu, pe mo mamani, kono tuunga o tuaia, osko ia, hoko mai rewa e whatu ai sāme koeni o tala mai, kua tui a Jehova. I kai ngata he ne otua, ka kua hoko mai a koe tui. Pea koe foi mea eni, foi mea sienu hoko atu ai. Tau haka a mamani. Ke fu fia ai ngahi motu lahi. Tala noa motu hena. Motu lahi. Koe ke tala noa kingdom. Pea koe ke tala noa pure anga. Ka tala noa motu. Koe tau au peke tunga maulalo taha koe whanga ki I motu. Pea mahina o rewa koe ne kātoi ia. Ai ofa ai otua. He kune ofai e pureanga, o kune ofai ai ngai pureanga lalahi, pe au ke whangaki motu, kawai a tonga. Ka ko tau tunga whaka motu, ko tau hoko ki tau tonga e pureanga la. He ko tau mea mipa he pureanga o e otua, meia tupou uluaki. Pe kai ngatai, o ku whamatala rewa hena vesu ake, whai toto numo e whakonistu ton. Ko whalea konistu tone koe o ku uhinga ia ke tohi lao. Tohi lao. Na e whatu a e tohi lao. Pea I kai ke ngatai, ka koe uhi, o ku hanga e he whatu sa me, o mai e whai toto nuku, o pou ake konistu tone. Ko hui he koe pou ko ia, koe taloni ia. E tu loa e taloni solo. Tui. E tu loa palasi. E tu loa e hoko e famili o e taloni. O ka pau e pau ake whai totonu. Me a pango solo. Nā, kua monuka pe taloni, pe a mei he loto whare o e taloni. Ka o kui kai ke mahino, ko e tu loa pe a tu I he langi tau o lunga ai mauinga o e whare mo taloni e tui. Ko hinga ia au tau hiki tui ai. Ko hinga ia au tau fia ai ke tau hanga, ke tau pore ho tau tui. Uhinga tau pore, ko hiko e pou aki hono taloni ai whai totonu. Solo, ko taimi koe o whai kā ai e pou o e taloni. He koe pure anga koe pou ia o e taloni. Koe kamneti koe pou ia taloni. Koe ngahi pou eni o ku tuu ai lelei o e taloni. Pea ka pau te nau whai kā isa. Ka ia tau mua varea e whanonga e pure anga. Pea koe mahu inga ia. Koe mahu inga ia o e tale soni he ahoni he mahu inga o e puranga whakatui pe mo e whakonistu tone. Tala noa e nia ke toi tapu. Tala noa e nia ia Jehova. Ka koe ui koe ta tala noa pe ia Jehova koe ne mama ia ai konistu tone e whanua ko tonga. Ka ta tala noa e konistu tone a tonga o kui kai mama ia koe ui ke whakahoa ke wholwhola. Ka ia ta tala noa I he konistu tone whakaotua pe au mama rewa huelo mai ia. O ne hlui e ia konistu tone a tonga. Pe au tau lava rewa sio ke mata vai kotoa pe o kuhoko. O tau wau whoki ko tuunga whatu tamaki e jolo. He ko tau wau ke tuunga e poto Kua fu kaka mame au pito poto whakalaka. Pero mea lelei e poto. O kui kai ke tahangta tō whakatai a ngā e poto. Ko e mo ui tō wholwhola e nea fio he mala e a ko. A ene whakaamu
ke mau haka kai poto hono pule anga. Ka gana palo pare ma, he koi poto o kai whanonga toko tātolo. O pau ke whanonga e poto mo apasia o dua. O pau ke whanonga, pe e toki mahino re vai, a e tangata poto, me tangata vare. Paka whai ange, kui kai mahino ia, a e poto ke tangata poto, kai mahino e poto ia ke tangata vare, pe koe mea ia hui, koe mafuri a e poto ia, a e vare ia o aluia poto, kai alui foi ai poto ia o vare. Tano ki ai sa me ho fu mafa. O ku pehe e vare o ku kai ha o tua. Ku whanga whadabu. Ta koe hinga ia ko tala noa i e mahu inga o e puranga whakatui whakanistu tone. Koe toa pia me toi tapu. Kai ke ia foi polokalama e tāte na whai e tae whakatu atu me hono potohi o atu pia mohono ka veinga pa ta nofo o tala noa ai. E kai ngata ai solo. I e whaka motua mahino au pito ai mea koe nā tānoa ki ai. Pia i kai ngata ai ka koe hui koe kuanga ko iskeri koe taha ia i he palofita. Na e ui e otua pia me i he whanonga koe ai ngau e kau ngau pōpula. Pena e ave a iskere tuku he ki kolo ko kipa o visone ai, pia mata visone ai, ki e ngahi ui e he otua ia ki hono tuunga whakapalofita. Pia o kuhinga ku lawe ki a iko hiko mahu inga ko ia o e tauhi sipi. Pea neongo kui ai tauhi. O kui kai hataha ia i toka e toi tauhi sipi. Ki e whonua. Ko tu pō ono ko tauhi sipi. Ko ui ia e wholwhola, he ko ia o kui ai e ne konistu tone. Ko ia o kui ai, se whamoni njolo. Ko e kupu i lao ko toa pē nai whau. No kai ki tau ilta nope ko haina ne whau e lao koe, ko haina ne whau e lao koe, ko haina ne whau e lao koe. Ko i tau i lei tau nolo. Mea pē ia wharearea, mea pē ia e kapneti, mea pē ia e whakatato koe. Ka e kei mate pe lao, hiri e nau whakapase lao, ko ki manawa lao, ka e oua kua whakamoni huawha tui, pe mafuri rewa, o kui kai ko e lao ia e kau whau lao, ka ko e lao ia a e ne awhio. Pe kai mea ia o kui, ko e pure anga otonga. Ko e pure anga otonga, ko hui he kono konistu tone, whamoni huawha ina. Mahu inga e konistu tone, he kune hanga ta taki ki tau tolu, ki he mama, pe moe merino, me a kotoa pe te tau au ki aiki. Ko e kore ia me polo kalamani, mahu inga ko e ke tau nofo i he puranga whakatui, mo whakakonistu tone. Pe ko staimi ke nonga e whonua ia. O taimi ke nau nonga. Tau bebe ta tolu ko tau ene whangafulu, ke tau ene alu ke hafse duri, ai tau longo a, ko hui ko hu mai a ngai whakau kau whakamaman la. Ko mea lele ia, ko civilise ia tolo. Koi. Ko civilise ia, ke tau tari. Tau tari e tau tolo a ngai mea ko. Pea kui ngai mea ia ko hu mai o whepaki ia mo e tau tui whakantia ne, to o ia. Ai aga me ia ngui ko fai ko fuai ke tahuanga o whakalerei e konistu tone. He koe foi kupu konistu tone atu po uluaki koe tau en aluen ke lava a e tau e ua ngeau. Tau whamanatu e tau ka au ai hake e lotu i e tau e ua ngeau eno i e whonua. Kua os taulu e poto, kua os taulu ai kau whaiwhikau kua tō ke tātou i tapu. Kua nau lava vete analyse uhinga wholofola o staimi. Ka kohana uhinga enzolo. Tau tangata whakapiko in. Tau tangata whakapiko. Whakapiko ki nau tolu ke o atu hawhatongia ke nau whai. Whakatonga i peko he kalapu solo, Mo ui ag. Nau lave hifo. Ai klapu ko ia tapia. Kai ko aku lea ko ni ko aku hifo
ai klap fo anga pe mo na lava mea. Koi. Tau whakawheta ki ta dolo he kai goia, ko hi ko nau ofa he whanua o langa. Kai ki tau langa he kona, tau langa he tohi tapu. Koe mahu inga ia, oi wholofola. E solo koe kaweinga koe ni koe kaweinga o ku fulo loto au pito. He koe tui, pia moi konis tūtone, koe ngahi pou ia. Oi tuu loa ai whonua. Ai whaita tonu, pia kohona ngahi pou e konis tūtone, ai aku tau manawa aki e ene afio. Mau whaita tonu. He kuangai he tui ka holo ha pou. O tō lalo pe toki lalo pe have whanua. Ko hai e tauhi. Ko e ke pe tauhi. Ko hai tauhi. Ko e tui ko siaus tupo wono. Ko ia e tala noa ai a mamani. Hei kai tala noa mamani ia he minista. Hei kai tala noa ai he kabineti. Hei kai tala noa ai he kautakilon. E tala noa he tui. O hange ko same e ahoni. Ko tui a Sihova. Ko mahu inga ia hoko mai a Sihova o tui. Ke taha si pinga. Mai ngai ha tui ko toa peo mamani. Whakawheta ko tau tui. Ko ne kei mana tua e wholwhola. Mo e kovna nite nai whai e hono e taloni, pe mo e taloni o langi. Solo koe ngai tala noa ia ku tahanga to'o mai me wholwhola pe ngai ngatai. O ngai e mea whakaririfu o hono mau e konistu tone. Ka ke whanonga solo o mau kotoa pe ia i e resoni kone ahoni. Kono whakaririfu taha. O mau konistu tone, pia mo e tau whai kovi o holoke konistu tone, pia mo e tau hanga o laike konistu tone. He kui ai hono tamba whaka auha ona, ka koe afi. Whakatonga iange, koe whaki koe tohi lao i mounga sainai. Na e o alota mo se kai ha mai o tua he afi. Kono whakatu tae maki ai o tua. He koe o tua o kui ai e fuipi tau tea i hono tau kupu. Koe fuipi a koe ne whakaauha ki koe. Kai whamou i pia noa hono tau tangata. Koe fuipi a koe ne hanga o wipi a ki koe kau siuta. O whetuki nau toki Babylone. Koe fuipi a koe ne ala ki a Asilia. O na hanga toho a ki koe a Israeli. O whangau e populai. Fitu o uaia. Solo o whakatu tāmaki. Ka koa mahina a ka kailotu o totonu ke tau ilo. Tokanga ki he pureanga mo hono tauhi. Kono tauhi ko tupou ono. Pea ko tupou ono. Fulaha ko whatonga hifo solo. Ko kamata ke ala ka kai ke whakaanga ke tui, eh? Koi. Okay, e ngahi whangi kohi i Facebook a ko kamata ke nau ala, ke nau lea tae tau, lea tuku hifo, ka nau lea ki he tui. Ka ko whatokanga me polo kalama koeni. O kui kai ko lea ki he tui. Ka ko tuhu ke umata. Ko lea ki he otua. He koe pania a Sihova. Pea koe tuhu koe a tonga. Koe na, ne o sto wholofola pe solo ene a fio. Ai mahu inga mo ene whakaamu ke whakalele i e ta whakaki ke politikale. Koe no uhinga. Ai o tau kailanga ki he polo kalamani. O kuhanga he politikare whakalakalaka e whonua. Tuku ke he penga hi politikare koe na whakate volo mo uhinga mo toki ai.
Ka koe mea lelei e politikare, he kune whakalaka e whanua, pia kune hanga he politikare o vai tau. Ai koloa pia moi paanga, ai whukoloa, au hao e mama koe ni. Ka mea lelei, tau tari, ai politikare. Ka kui kai ke na whepaki ki naua moi toi tapu. He toi tala noa whaka politikare me moi toi tapu. O kia ngai whaki uhinga pe he, ko matua whai whekau ia ko, hau ia o whai politikare, ko kai ke tonu ke hau ia politikare. Ka ku hasi suia. Ko toi hai e ki matua whai whekau, mo ki matua paresiteni, kia sisu ko fu alo e o tua. Na e hifo whepaki. Pea mo fu kau mau ma whai o Israeli, makatunga pe heke he nau tui whaka politikare. Koe aonga ia e te whai whekau. Ke te hapo atu me he whamiri. Ka kua aonga ngata ai whamiri. Alua kita ki a society. Pa ka kua aonga ngata society. Manga ke whanua. Alu ke puranga. Alu ke ai o lea ai pe tala ai folfola. Koe mahuinga ia solo. Ai mea o kui koe puranga whakatui whakakonistu tone. O mahuinga e ongo ka whakoni e ua. Pea kui kai ke na pehe ke maolunga tui ka maolalo konistu tone. Pea kui kai ke uhinga ia maolunga ai konistu tone i he tui. O kuna heka e foi stage pe taha. I he foi lewa. Ka kuna whemalu i aki. Ko hono uhinga he ko hono whakamao popo. Ko i konistu tone ko tohi lao ia ai tui. O kui kai koe konistu tone ia ai kakai. Pe koe pure anga ke talango fua ki ai e tui. I kai. Koe toi tapu. Whamatala toi tapu. Aina he vesi na toki lau atu. Pure anga whakatui mo whakonistu tone. Tauhi ake ono pou. Whai to tonu. Whai mo oni. Whai ofu. Tolo? Ke whato ngai lewa mahu inga. O i ngai pou. O tua motonga. O mai e fufoi moto ko ia, ko e otua bea motonga. Ko e moto a Israeli, ko e otua mo Israeli. Ko e moto a tonga, ko e otua motonga. He ko Israeli be, nai kovnanite mo e otua. Te mau tauhi ko e ko mau otua, pe forfora mai otua, pe te tauhi e fuakawa kak moto luko e whanau. Pe motonga. Tu mau luakia. Solo ke tau kei tala vau pea tau tolu, ke tau kei whakao fofa pea tau tolu, pea ku kei tonga pea malu, makatunga pea i he tui. Mea maari e ia. Koe whawhanga e o tua ku i kai koha, o tua ku hange koe ha tangata. Ke ta whoki ia, o alu ia mui he tamata e pani, kai tuku e tamanane pani. O koe ke pehe o tua ia. Koe o tua ia, na ne pani pe ia Mosese, pe au ke tuunga talangata Mosese, tau te ai pe sino Mosese. He koe ia na kovnanite. Aku pehe o tua. Koe o tua o tonga. Pea ko tau tofia, koe tau hike maa oni. Ai mou i lotolu. Sino, atamai, pea mo tau lau maria. E kai ngata i solo koe tala noa koe ni, i he mahu inga koe ni, o mahino ka tau tolu, koe kaweinga, o e puranga whakatui, mo whakonistu tone, ko tonga koe puranga whakatui ia, pia toi whakonistu tone, pia o ku whai e ne pure i he maa, mo i fia, pia mo i mooni. Koe anga o hono whakalere o e puranga whakatui, mo hono whakonistu tone, o kui kai ke iai ha mea iai koe whiri manako. O kai ke iai ha mea iai koe whakapone. O kui kai ke iai ha mea iai koe tauhi pe ke to uako. Koe tauhi pe ko to famili. Koe tauhi pe ko to... Mahalo pe ke ta programa vave mai solo e hoko mai te toa te ngai wharei e hongo fulu. Ai ki motua ta iloa koia na e whiunga mo tau e whako fulu ma fitu,
a e ne hoko ko tangata whakafofonga whare area i e pureanga tonga. Mau ke lave i pēa tō taha goia, a mori tōni fisi hoi whinau. Aia koe taha ia i he kui ai motu ani, o kou polo kalama i e ani, mahalo bebe koe vave mai, tuku me, ko hifo koe lere kone ai whiri, ko anau hinga ai teu ki he whiri. Fulahi e oho ia ki he tuunga, ka koe hui mahu inga ke mama whakakonistu tone, mama i he tuunga moi mawhai whakatu i he whanua, pia ke tau holo ko toa peo whakaapa ki he tui. Ko hono inga, kai lava ke make ke pia maanu e whanua, ki a tuunga ko toi lelei ange, mama ange, o tau pia mo e tau hoko koe whanua lotu, e solo. Koe mau inga ia, o e ta tala noa i he ahoni, i he pure, mau inga pure anga whanu, lea be ia e sāme. Tako lea be ia e sāme, kua tu i a sihova. Pei kai ngata i, ka kune hanga whakamooni mai. Au kaue nia ngahi pou whewheka e taloni. Ka mea nuk maria ta atoro. Ka taimi ka toa pēa ku fuai hata tai whai tonu ki e kabineti, pe koe, pe ko atoko tā tai whai tonu ki he whanatoko ni, o kune hanga ia whesi i e pou e taloni. Pe aku holo rewa taloni. Aku holo e tō laflafa ai taloni. Ka hono hinga koe ha, he aku whonu ai kau kaiha, mo kau whakamalohi i he, o nau frontline i he pureanga, ka koe pureanga tonga. Na koe taha ia i whamanata te ngahi pou, mau inga taha, ai whai totonu, ai whai mooni, pia mo e whai o wha, ai whakapapa, ai whakatawa taina o i kakai tokoni, pe kai ngatai, ai mau inga ke tau talanga fua ke konitu tone, pia mo e lao, o ngai pou turiki katoa eni, o e kaweinga o e ahoni, ko e ta kaweinga, o wharea ia be, ko e pureanga whakatui, mo whakonistu tone. Lesoni, hiwa ngo fulmawhito ngā sāme, he kua tui e sihova, pia ko e whaitotonu, mo whakonistu tone, ko e pou ia, ahono taloni, pia ko e pou ia, o e pureanga. Solo ko e mao ke ki whainga maare ko ni ko ose ta taimimba ko wha malo atka te koe. Wha more atu ki tō mui e ta polkalama i e aho ni ko hui ko ki lere me he wheitu u mama. Pea i kai ngata i ka ko whawhetai lahi ko hui. Wha more atu. Wha malo atka mo tolu ko tō peko mo wafi mai ke te pili whakalau maari e aho ni. Pea ko whamanatu te tau kaweinga, ko tau toi whaka manatu pe ai wholofola, ko e pureanga whakatui mo whakanistu tone, tala noa ia he pureanga o e otua. Pea, ko no toho mai ki o tau pureanga, o ku mau pea hewani, i he pureanga o King Tupowono. Ka, kua pau ke mau aki ia, ai konistu tone, ai talango fua ki ane konistu tone, pea mo ene lao, ai otua, ai a kua tohi tongi, i he wholofola, ai otua. O whatka, mo tolko toa pe kua whea kore whamoremorat, mo tolko toa pe, ka kauhala kehe, o whaambe ke aha taimingu, ke whakatoka ngā i ange, mahu inga, ke tau norofu merino, pe kai ngata ai, pe au ku mahu inga, ke tau ngau whakataha, neonga i tau tu kehe, mo i tau tō kehe, ka mahu inga au pito ke tau whe whakaapa aki, iho tau kehe. Pea i kai ngata i ko whamalo atu solo, malo mau whainga maari e, whamalo atu ki he Vibon Media, ko hi ko kei whai whatongia, i he ngawha whatongia ko ia, ko hono tukuange ai o ngongo lelei, i he ngalu ea. Pea i kai ngata i ko o whatu ki he tonga ko tope, o ku mo mau whainga maari ke tau inastaha, i he proklama e. Kau tatau atu e, ka tau toki whelonga ki i he taim tatau pe
i e polokalama o wikahau toa eki o fatu. Mahalo apito whaiwhikau wha mahalo atu he lawa rei ko i polokalama whawhango sa e neki ahon. Wha mahalo ate kainga i he lawa ke mou kei mui mui mai e tau polokalama. Wha whi e te taim ta tau pe wiki kau ka mo mea. Malo tola.